Muy buenas Farners People, ¿qué tal? ¿Cómo vais? Aquí estamos otra vez los tres que visteis en el anterior vídeo, que si no lo habéis visto, bueno, os lo dejaremos por ahí arriba. Y que sepáis que estamos en Alex Barbecue o Alex Barbacoa, más apartadito de Madrid, en Valdebebas. Bueno, es verdad, hemos pasado por cerca de donde entrena el Real Madrid. Sí. ¿Qué vamos a probar en Alex Barbacoa? Pues como dice su nombre, pues comida barbacoa, pero ahumada. También cocinan con humo, a baja temperatura, es un smokehouse. No llevan abiertos mucho tiempo, nos han dicho desde junio. 4 meses. Sí, prácticamente 4 meses. Estamos en Halloween, o nos acercamos a la fecha de Halloween. Vais a ver que la decoración está chulísima. Y bueno, no nos enrollamos mucho más, vamos para adentro. Él es puro gocheo, que no os lo he dicho aún. Sí. Os dejaré su cuenta por aquí abajo, igual que las nuestras. Y si no nos seguís aún en Instagram, bueno, pues ya podéis empezar a seguirnos. Eso porque... os iba a decir, dejar un like como siempre, dejadnos vuestros comentarios, como siempre, que nosotros os vamos a contestar a cualquier duda que tengáis sobre la comida que vais a ver aquí. Si queréis visitarlo, pues ya sabéis, nos escribís. No nos enrollamos mucho más, vamos para adentro, vamos a comentaros un poquito la carta y vamos a empezar a pedir y a degustar toda su comida a la barbacoa con humo. Vamos para adentro. Vale, pues ya estamos sentados en la mesa. Ya hemos cogido el menú en el QR que tienen aquí, como siempre. Bueno, y antes de empezar a hablar del menú, ¿habéis visto la decoración? Mirad la decoración guapísima. Sí. Y un aroma a humo, ¿eh? Es entrar por la puerta y enseguida el aroma a humo ya te pega en la cara. Me ha gustado mucho que tengan todo tan abierto. Se ve, como habéis visto, se ve todas las neveras, la cafetera, todo esto así abierto hacia las mesas, y da una sensación así de amplitud muy chulo el local, me ha gustado. Vamos a empezar a hablar de la carta, vamos a comentar. Hemos echado un vistazo así por encima y la carta es súper completa. No sé yo si algún otro restaurante de carnes ahumadas pueda tener algo tan completo. Sí. Es brutal, la verdad. Nos va a costar decidirnos entre todos los platos, yo creo. Comenta los entrantes. Pues de entrantes tienen nachos, pero los nachos no son unos nachos cualquiera. Tienes 3 carnes distintas para añadir a los nachos, a tu elección. Puedes elegir entre pulled pork, el pollo ahumado y el brisket. Está súper bien. También tiene pastrami, que eso sí que va a caer. Curioso y diferente. Sí. Y bueno, también unas verduras ahumadas que me llaman la atención, pero hoy pues no estamos a dieta, ¿no? Hoy creo que no es día de comer mucha verdura. Oye, ¿y qué? Pero si están buenas, pero, se comen igual. Oye, pero a mí me llama mucho la atención y me encanta el toque ahumado de las cosas. Y luego, yendo al meollo del asunto, las carnes ahumadas tienen de todo. Pues tienen pollo ahumado, tienen pulled pork, tienen pork belly, panceta básicamente. Tienen brisket, que es pecho, beef bone, que es un hueso de vaca grande, de 1 kilo, ojo. Y bueno, tienen ribs, puedes medir. No hemos hablado de las alitas también, que a mí me encantan las alitas. Siempre que voy a este tipo de restaurantes, las alitas siempre son buenísimas. Costillas, tienes medio costillar o un costillar entero, y luego tienes las short ribs, que sería parecido al beef bone, pero más cortitas, más pequeñitas y con algo menos de carne, lógicamente. Y luego, bueno, tiene una pequeña carta de un apartado pequeño de burgers, 3 hamburguesas, menú de niños pequeños. Ojo, que en el menú de niños pequeños está el corn dog y los mac and cheese, que los vamos a pedir también. Sí. Y tienen que ponerlos para Y luego la parte de los que somos como nosotros, que es la parte del dulce, que yo creo que absolutamente todos los postres nos han llamado la atención. Sí, hemos dicho, jolín, ¿por qué tienen que tener los postres tan buenos? Porque ahora queríamos comer... Todos y ya está. No queríamos comer tantos postres, pero yo creo que al final van a caer muchos, ¿eh? Así que nada, vamos a empezar ya con lo primero. Vamos a pedir los nachos, vamos a pedir el pastrami y nos vemos aquí mismo. Primer plato, unos nachos. Esta es la ración entera. Vamos a probar, lleva pico de gallo, lleva queso, lleva pulled pork, lo hemos pedido con pulled pork. Recordad que habían 3 opciones. Y bueno, guacamole casero. Ah, bueno, y la crema agria también aquí. ¿La puedes echar por encima? ¿La he hecho por encima? Sí. Échale ahí. A tope. Los nachos tienen que ir llenos de todo, ya sabéis. Sí. ¿Vosotros sois aquí más fans de pedir unas patatas de entrante o unos nachos? Yo sé que hay mucho fan de nachos por aquí, ¿eh? Sí. Dejádnoslo abajo en los comentarios. Sí, dejadnos en los comentarios cuáles son vuestros nachos preferidos. Yo tengo los míos en Valencia, que es donde más he comido porque vivo allí. Pero decidme los vuestros y a ver si me gustan y voy a probarlos. ¿Y los tuyos cuáles son los preferidos? Los míos son los school. Los americanos son school, pero los mexicanos, los de la rodaja, que es un mexicano súper pequeñito que no conoce a nadie, pero a mí me flipan esos nachos. Hagamos los honores. Yo voy a cogerme en el plato un poquito y así no molesto tanto.
¿Qué Que estás sí. haciendo? Te estás llevando todos los nachos sin nada. No, coño, pero porque abajo no tienen. Pues nada. Bueno, pues lo que decíamos, que abajo, claro, no, están sin nada, pero como arriba tienen bastante cosa. Oh. Se Uy, reparte. madre. Ahora se esparce todo y ya está. Mirad, Mirad este trozo gigantesco. ¡Hala! Animal. Y el pulpo está bueno, ¿eh? Y el guacamole casero que se notan los Sí. trocitos. Sí, sí, se nota que es casero, ¿eh? Yo solo acepto, bueno, solo acepto, ni que yo fuera aquí un marqués, yo solo acepto que un nacho no sea casero si va bien de mezcla. Y estos van muy bien de mezcla, ¿eh? Van muy bien de mezcla. Oye, pero nada mal, ¿eh? Qué ricos. Y sí que llevan queso por debajo, ¿eh? Sí, Están ahí con el... llevan queso. por capas. Este guacamole está de 10 y el pulled pork sabe bastante a humo, ¿eh? Sí, sí. Y eso que lo hemos pillado mezclado. Voy a pillarlo con vuestro permiso. Déjame un poquito, que no me... Aquí Está muy bueno, ¿eh? me tengo que espabilar porque si no este me deja sin comida, que lo sepáis. ¿Este o este? No, tú. Me dejas a mí sin comida y a él también, el pobre. Me gusta el pulled pork porque tiene la sensación que me ha dado ahora al probarlo, la cantidad justa de humo, o sea, la cantidad justa de barbacoa y sabor a humo. Veremos cuando nos saquen la bandeja, que lo probaremos solo con un pan de brioche, a ver si realmente es así y no se exceden en la barbacoa. Fíjate aquí cómo se nota el colorcito rojo en el pulled pork. No, pero es un rojo de humo. Sí. No de que va con muchísima salsa barbacoa. Ojo, bueno, pues tienen un precio de... Bueno, salen por 9 euros y al poner el extra del pulled pork son 4 euros de extra, valga la redundancia. Así que por 13 euros, nada mal, muy buena ración, muy buenos de sabor. Y bueno, vamos a terminar los dos, que nos sacan enseguida el pastrami. Siguiente plato, pastrami, sacado de la short rib, de una zona diferente, más jugosita, con más grasa, y vamos a probarla a ver qué tal, ¿no? Bueno, está con un poquito de rábano encurtido y esto nos ha dicho que era un puré de apio puerro, ¿no? Pues nada, vamos a ello, va. Oye, qué curiosidad, porque el pastrami normalmente lo hemos probado con otro corte de la carne y este del short rib, tengo mucha curiosidad, ¿eh? Buah, pues si se deshace, Y el toque de sal me gusta. porque el pastrami lo que tiene es que a veces lo he probado y se me ha quedado un poco seco, depende de los sitios, ¿no? Porque supongo que será por el corte de la carne. De seco poco. Oye, pues me gusta más con este corte. Oye, del pues el puré está short bueno, rib. ¿eh? A ver el puré. Buenísimo, ¿eh? Oye, pues me ha gustado de este corte, ¿eh? Pero más que nada porque se nota más tiernecito. Yo creo que viene ya el combo, ¿no? Yo quiero ya darle ahí a la carnaza buena. Pues nada, repelamos esto Repelamos. y veis el combo ya. El meat combo, el siguiente plato, que tiene un precio de 15 euros. Pone que es para 2 personas, se puede pedir para 3, para 4, bueno, lo podéis modificar. Puedes ampliar. Sí, y está compuesto por brisket ahumado, recordad que es pecho de ternera, pecho de vaca, pollo jerk, que huele que alimenta. Bien especiado, Sí, ¿eh? viene Que bien huele- especiado, también hecho en humo, ahumado. También pulled pork, ahumado, con salsa barbacoa. ¿Qué salsa nos ha dicho que llevaba? Lleva esta salsa que ya va condimentada, pero la puedes añadir más. Y luego lleva una Carolina con toques de mostaza. Ah, eso. Y luego El pork belly. El pork belly, panceta, básicamente. Y bueno, esto de acompañante es la piña con barbacoa Jack Daniels, que huele que alimenta. Esto, madre. ¡Ah! La Muy bien, cagado. amiga. La he cagado. Esto me lo como todo yo sola. ¿Y esto? ¿Qué me Y dices mira, de esto? mira, mira. Pan brioche. Un pan brioche de Qué- mantequilla qué para cada uno. textura, ¿eh? O sea, increíble. Ya a la vista se ve ahí súper... Y bueno, y el brisket, que tiene ese anillo rosadito del ahumado, ya sabéis. Así que vamos a darle caña, Vamos a que darle no se nos cera. enfríe. Empezamos por el brisket. Sí, venga, va. Bueno, el Cada pollo uno que empiece por donde para quiera. ti. El pollo para mí. Brisket, vamos a hacer la prueba, va. Vamos a hacer la prueba. Pasa la prueba, ¿no? A ver. Del dedo. Bueno, a ver, esta chorrada no la hacemos porque nos da la gana. Esto se hace para comprobar si está bien cocinado y tal. Entonces, si cae por los dos lados, el brisket está bien cocinado. No es porque seamos nosotros muy tontos, ¿eh? Que también. Fijaos que el brisket, bueno, se divide por dos partes. Una parte más jugosita, fijaos, que se ve la grasita.
Y esta, pues que para un poquito más seco, que también está muy bueno, tiene muchísimo sabor. Pero fijaos, lo he dividido en dos partes para que lo veáis. Esta parte es súper jugosa y con muchísimo sabor. Voy a probar, bueno, esta sí. La primera parte es la mejor. Voy a dejar esta parte, la grasita. La de la grasita. La parte de la grasita es un 10. En el brisket es lo que pasa, siempre quedan algunas partes más tiernas que otras, pero aún así el sabor que tiene el brisket es brutal. Me encanta la parte esta caramelizada como crujiente del exterior. ¡Buah! El wrap, que es la mezcla de especias con sal, es potente. Es bastante más potente de otros que he probado. Sí. En cuanto a sabor, tiene potencia de sabor, me gusta. Quizá un poco bastante, vamos, más salado. Más salado que también otros. ¿Y ahora la piña? Ah, mira, justo. Piña con Jack Daniels, vamos a ver. De la piña, Ojo, así, con este formato en brocheta y así a la brasa y tal, no la había visto nunca, ¿eh? En Estados Unidos sí que es verdad que se tiene por costumbre, no sé si dependiendo de la zona, pero en muchas zonas de Estados Unidos los smokehouse te presentan estos platos, pero con sandía. La sandía ya cortada y tú vas comiendo y vas probando tu sandía. El tema de la piña me parece muy bueno y aparte está como con la sandía, que tiene mucha agua dentro y el bocado que te pega te llena la boca de jugo. Y es muy intensa la barbacoa. Oye, el pollo está muy bueno, ¿eh? Ya estoy aquí yo dándole al muslito. Voy a probar esta barbacoa con el brisket. El brioche está perfecto, ¿eh? Oye, pues la cantidad de pulled pork va bien, ¿eh? Bastante. ¡Oh, chaval! Está muy buena esa barbacoa, ¿eh? Tiene un toquecillo al tomate y tal, pero predomina más el sabor de la carne y del humo que de la salsa en sí. Lo voy a abrir así como ha hecho Silvia también. Es brutal, ¿eh? Dan ganas de pedir una ración del pan brioche De brioche solamente, solo. aparte, para repetir todas las veces que quieras, ¿eh? Tía, puede ser una de las mejores barbacoas que he probado, ¿eh? La hacen ellos aquí, ¿no? Sí, todo. Aquí absolutamente todo. Oye, me parece muy buena bandeja esta para compartir. Muy buena. Tiene bastante cantidad de todo, mucha variedad. No te ponen solamente 4 carnes, te ponen bastante entre la piña. Me ha gustado mucho, ¿eh? Siguiente plato, mac and cheese, que realmente no es un plato, que es creo que es un acompañante acompañamiento. que está en el menú infantil solo. Y de hecho se lo hemos dicho, que se planteen ponerlo en carta, porque en carta para adultos, y que lo saquen del menú infantil porque es algo muy llamativo. Bueno, ¿vosotros qué opináis? ¿Debería estar en la carta de adultos o solo de los niños? Hace presión. ¿Solo pueden disfrutar de presión, esto los niños? Vamos a estirar para que veáis bien. Vale, Mete va. más, eso te iba a decir, mete más. Ahí. Ahí lleva brisket además. Bueno, hemos empezado a picotear los mac and cheese, aún siguen calientes, están buenos, ¿eh? Que no lo he dicho antes, llevan brisket, taquitos de brisket, que bueno, oye, y el gratinadito por encima. Nos acaban de sacar las costillas de cerdo y el beef bone. Pero bueno, entre que hemos grabado y hemos hecho fotos y todo, se lo han llevado para calentarlo, nos lo vuelven a sacar. Estoy casado, esto Y ahora vienen los gritos. Un puré de calabaza, ¿no? Bueno, Ahora es nuevo, es la novedad de sí. Halloween. Oye, está muy bueno, ¿eh? El puré de calabaza. Me ha sorprendido Toma, cariño. gratamente. Toma la calabaza. No, esa no. Esta para ti. Y tienen aquí puré de boniato, de batata. Y este de calabaza es la novedad, y así que no nos podíamos ir sin probarlo. Lo tendrán hasta diciembre, ¿eh? O sea que podréis probarlo si tenéis curiosidad. Toque dulce ahí a calabaza. Oye, me mola mucho el sabor del puré de calabaza. Muy bueno. Me gusta más este puré que el anterior, que estaba bueno también. Mucho más rico. Los mac and cheese estamos en lo de siempre, que siempre os digo en el canal cuando veis nuestros vídeos. A mí me encantan los mac and cheese muy cremosos, muy... Que se note que tiene bastante queso, nata, leche, todo más cremosos. Claro, estos que por el ejemplo, interior sea más cremoso. eso, estos llevan el queso sobre todo por la capa de arriba, porque por abajo se nota que no llevan demasiado queso. Y bueno, Mucho brisket. nos van a sacar ya las costillas, que lo vais a ver ya. Y aquí viene. Como veis, tenemos aquí, bueno, pues ya tenemos aquí las costillas, el beef bone o costilla de vaca de 1 kilo y un costillar de cerdo de 1 kilo también. Ambas presentadas. Ha dicho que era de Black Angus.
Sí, bueno, de Black Angus, español, de origen español. Presentadas con la barbacoa tan maravillosa que hemos probado antes, nos van a sacar ahora otra. Esta nos ha dicho que era barbacoa de café, la llaman ellos. Sí, coffee barbecue. Sí, que lleva un poquito de un toque de café, está muy bueno. Decirle, sácamela con la de café. La de café. La que probaron Dani, Bo y Silvia. Quiero la misma. Y bueno, vamos a ello a ver qué tan suelta está, ¿no? Uf, estas sí que se deshacen, ¿no? Eso parece. Sí, sí. Mira. Bueno, pues empezamos con las costillas, va. Se cortan fácil, ¿eh? Vamos a ver qué tal. Ah, bueno, nos han sacado esta barbacoa Carolina Honey, que pues eso, con un toque de miel, dice que la suelen sacar con las short ribs, pero bueno, no hemos pedido, igualmente la probaremos para ver qué tal. Vamos a ello, ¿no? Yo ya le he dado un bocado y madre mía, ¿Se les ¿cómo hacen o está no? esto, sabes? Ya tengo favorito. Ojo con las costillas, ¿eh? La capa esa crujiente externa que se ha quedado, del glaseado ese de barbacoa. A ver, voy a probar la salsa. No sé si probaré mejores en nuestra estancia en Madrid, pero puedo decir que por ahora hace mucho tiempo que no probamos unas costillas tan ricas, ¿eh? La barbacoa del principio. La barbacoa estrella de aquí. ¡Buah! Se viene. Me encanta. Ojo con las barbacoas. Aquí, mira, ¿ves la textura? Tiene un poquito de melaza, también nos ha dicho. Bueno, más dulce, mucho más dulce. Buah, esa barbacoa tela, ¿eh? ¿Os ha gustado más que el anterior? Yo te podría decir que sí, fíjate. ¿Sí? O sea, En el último bocado que he pegado, estás con esto, esa no, la barbacoa sola a lo mejor no. Buah, me flipa, es que encima la capa exterior de la costilla se me ha quedado pegada en el paladar. Está caramelizada, literal, ¿eh? Es un caramelizado. por el pincelado que lleve de barbacoa. O sea que corregimos, las costillas van con esta salsa que es un toque así dulce de miel y tal, que es con la que la suelen servir, ¿no? Que a nosotros nos ha gustado mucho la otra barbacoa, pero vamos. La Carolina Honey está muy buena. Y vamos a ver el beef bone, ¿cómo hacemos esto? Ojo, porque mirad y mirad, ¿eh? Ojo con el huesecito de Diplodocus. Espérate, que mira. ¡Chanán! ¡Qué grande, tío! Bueno, y ahora mirad ahí el anillo de ahumado, el color ese rojito de los bordes. Ojo cómo pesa esto, ¿eh? Toma la panceta para ti. No. No, coño. Deja que Coge. corto y la paso. No, todo no, esto. No, que aquí es donde, no me pongas todo. Que aquí es donde está la chicha, Que coge. no quiero todo. Escúchame, ¿pero tú has visto lo que pesa esto? Vamos a ver, venga. Y se nota la cantidad de grasita que tiene porque La parte de abajo, está que se deshace. Mira qué jugosidad que tiene. Buah, yo voy estando ya lleno, ¿eh? nos quedan los postres. Ya. ¡Oh, postre! Bueno, lo bueno- Escucha, yo aquí el postre no lo perdono, así que haz No, hueco, yo chaval. tampoco. Haz hueco. Sí que es verdad, tenemos un segundo estómago para el postre, ya lo sabéis todos. Luego reiniciamos. Si venís y no sabéis qué pedir, mi recomendación es que pidáis una bandejita para compartir, donde tenéis varias carnes a elegir y así podéis probar un poco de todo. Y también os recomiendo un costillar de este estilo. Está buenísimo, ¿eh? Y yo creo que ya nos vemos en el postre, ¿no? ¿Por cuál empezamos? Arroz con leche ahumado con helado de mango, key lime pie, vamos, tarta de queso de Lima con merengue de limón por encima y helado de Lima, American pie, aunque sería como una pecan pie La americana. pecan pie. El helado ¿De de nata? nata y una cheesecake de chocolate con helado de pistacho. Y encima con pistacho, que el chocolate con pistacho tiene Va bien de esa cacao, combinación. Va bien de cacao por Sí, sí. encima, ¿eh? Bueno, yo aplicando un poquito sentido común, iría primero por esta. Vale. Lo que es la cheesecake tiene una textura buenísima, me ha gustado mucho. Qué artistas, ¿eh? Porque esta tarta está... Oye, esta tarta de queso... Amantes del limón y de la lima, pedidla, en serio. O sea, Y el helado también queda genial. pues esto pinta top 1. Sí, sí. Y vamos a por el... El arroz con leche. Arroz es con leche. arroz con leche ahumado y lleva ralladura de lima y helado de mango casero. ¡Guau!
bueno. El toque ahumo es suave, es un toque ahumado suave. Qué bueno, madre mía. Es que nunca había probado un postre en un restaurante así, un arroz con leche ahumado, tal. Porque a mí los postres que se queden secos, igual que los mac and cheese que hemos hablado antes, como se quede seco no me gusta y este me encanta. ¿Cuál creéis que puede ser la guinda del pastel? Para dejarlo para el final. Eso va a ser el Yo dejaría el cacao para el final. El cacao ¿Sí? para el final. Ya va bastante petado de nueces, ¿eh? Pondría por delante el arroz con leche. O sea, los dos anteriores creo que me han gustado un poquito más. La de limón, la estrella de momento. Sí. Venden también, hemos visto los postres que venden bolas de helado como postre. Ah, bueno, verdad, también tienen. Pues- Y ahora mi colega Dani va a hacer. ¿Hago el corte? Dale. Tiene una base abajo finita de galleta Muy finita, o sea, lleva mogollón de cacao por encima. y la textura es rollo mousse, ¿eh? Es No es cheesecake, es estilo mousse. Bueno, muy recomendable este sitio. Lo hemos pasado en grande aquí los tres catando cosas. la degustación ha sido Hemos brutal. tenido una compañía de lujo que además nos ha seguido el ritmo comiendo. Nos ha seguido, dice. Agárratelo porque este come más que madre Nos lo ha mía. seguido y nos ha Nos lo ha pasado- seguido y nos ha Y pasado. nos ha pasado por la izquierda. Vamos a hacer un pequeño arranque, venga, va, como venimos haciendo de costumbre, Vale, de salados. Así de salados, lo que más, creo que coincidimos los tres, lo que más nos ha gustado ha sido el costillar. Sin duda. Espectacular. Y nada, y bueno, yo también pondría los nachos, ¿eh? Los nachos también me han gustado bastante. Y luego de postres, que tal cual lo estábamos diciendo, ¿no? Prácticamente. El que más nos ha gustado ha sido el de Lima. Sí, la key lime pie. Key lime pie. Pero vamos, el todos arroz con están- leche, el contra arroz. todo pronóstico, nos ha sorprendido también. Sí, Lo pondríamos sí. también en segundo Sí, lugar. Y luego la tarta de queso de chocolate, la cheesecake de chocolate. Y por último, la American Pie. Muchas gracias a Dani otra vez por habernos acompañado aquí a degustar comida. Bueno, no os olvidéis de seguirnos a los tres en nuestros Instagram, que os los dejaremos por aquí. Y en la caja de descripción. Bueno, y no nada, os olvidéis que tenemos más vídeos probando carnes ahumadas en Madrid, que también os los vamos a dejar por ahí. Y nada, si os ha gustado este vídeo y el contenido que hacemos, no os olvidéis de apoyarnos dejándonos vuestro like, un comentario de las preguntas que os hemos hecho en el vídeo y sobre todo qué os ha parecido este sitio. Si vais a venir a probarlo, hacednoslo saber. Y nada, suscribíos, que es gratis, y así nos apoyáis para que podamos seguir grabando Eso este tipo de cosas para que vosotros los veáis. y si queréis que Silvia siga hablando, pues nada, decidlo también abajo en los comentarios y nos vemos en el siguiente Y me vídeo. callo un mes. Adiós. Adiós.